Welkom bia mas y bon bini riba nos canal Let's Talk cu Yadira. Tende, mi ta hopi contento cu bo t'ey, mi ke invita bo pa bo corda abona riba nos canal. Si, abona riba dje y asina tur video cu subi bo por mira mesora cu nos ta bezig cu algo tremendo atrobe. Mi ke invita bo tambe pa bo laga bo amigonan sa cu Yadira ta bezig cu su canal riba YouTube. I bai volg'é, bai volg'é. Sí, mas hende, mas mihó. I delaster kos ku mi ke kòrda bo ta pa bo wak nos videonan anterior. Bo mester nos a kuminsá ku algu tremendo, e idea ta pa kada bia nos krese. Nos tin hopi idea ku e kanal aki, pero si abo no ta bezig ta wak nos, tende bon por sa kiko nos ta hasiendo. Ke men di wak nos, wak e otro videonan pa asina bo ta up to date ku tur kos ku ta sosodiendo. I e tema ku mi ta bai papia over di dje awe ta algu ku mi ta kere ku nos tur tin asina tantu historia pa konta di dje, pero mi ke konta bo un tiki mi eksperenshanan. Sinku kos ku mi a siña den e promé dos añanan di mi negoshi. Sinku kos ku mi a siña den e promé dos añanan di mi negoshi. Hier en daar lo bo mira ku mi wak riba papel pasobra mi a skibi nan asina bunita i mi ke bisa nan manera mi a skibi nan. Pero oké, nos ta ban kuminsá ku e punto number un, e promé kos ku mi a siña durante dos añanan aki ku mi ta bezig ku negoshi. E promé kos ta eigenlijk ku semper para habrí p'e echo ku bo tin un plan, pero e e e kos di mas importante ta logra bo meta òf bo soño. E plan ku bo a krea pa bo yega na bo soño òf bo meta, Na mi pone asina aki, e ta bai kambia. Garantisá e ta kambia for di loke abo a tin den bo kabes ku e lo ta. Mi no konosé niun hende ku a bisa mi ku e bo sa e kos aki a kana presis manera mi a pens'é, ku e hendenan ku mi a pensa ku lo ta ta huntu ku mi, ku e hendenan ku mi a pensa ku lo bisa sí, e hendenan ku a sopòrt mi, tur kos a kana presis manera mi a pensa ku e lo kana. No. Pero di un manera of otro, ora e no kana asina, mi tambe sintié ku mi ta ta manera Hesus ei ku aki ta bai logra ainda, Hesus ei ta kon mi tin ku hasi awor, pero e realidat ta ku semper e ta kambia. Pasobra abo no sa kiko ta warda bo mañan. Importante ta ku bo ta para habrí pa bo kambia e manera ku bo ta lega na bo meta òf bo soño, pero nunka kambia e soño. Esei ta e kos ku mi ta siñando ketu bai, ku bo mester ta. Flexibel. Flexibel kada bes pa bo pa bo wak purba algu. Si bo ta mira ku algu no ta tra, bo sa kaba, ok, bo mi tin ku kambia koki. Si bo ta mira ku Hesus ei, bo sa e manera ki nan a bisa mi purb'é, mi a purb'é no ta tra pa mi, ban purba algu otro. Dus, bo mester ta flexibel kontinu pa bo por wak kiko si ta tra pa bo. I mi por bisa bo tin bo ta haña bo ta purba hopi biaha, mi tambe ta purbando hopi kos ainda te ora bo haña e manera korekto ku ta hiba bo na bo soño. Dus. Nada un pasa, e ta masha normal. E di dos punto, di dos kos ku mi ta siña kada bes di nobo ta, anto for di dag ein mi ta mi a siña e kos aki ta ku hopi hende lo bisa bo no, e no ta bai p'esei, ta bai pa e esun un òf e dos hendenan ku ta bisa bo si. Mi ta kere esei nos tur a tendele mayoria di tur hende ku ta hasi negoshi, pero mi ta kere e kos ku mi ke agregá aserka ta tambe, no solamente hopi hende lo bisa bo no, pero tin hende ku lo bai probechá, ku lo purba probechá di bo. Ki mi ke men kesei? Hopi bia ora bo bo ta bo ta nobo, bo ta nobo den e e mundu, pero por ta bo bo sa kiko bo ta bezig kuné. Hende tin anto hende ta hasi koi ke men na impone esaki mi ta kere ta ami ta un tipo di hende ku ta ke men tin bes bo ta mustra manera hm bo no sa ki bo ta bezig kuné no ta no ta problema pero mi ta ripará ku komo mi ta opservá hopi ora mi konosé un hende mi ta opservá hopi hende tin mai pensa ku bo sa kiko no ah no esaki esaki ta bezig kuné òf mi por tuma esaki hasi bo ta komprendé anto pero no loke mi ta hasiendo ta opservá bo ta komprendé. Tambe mi tin ku bisa ku hopi hende a bin a bin presentá nan mes komo no bo sa ta mi ta esun ku lo bin yuda bo, ta mi ta esun ku lo kiko ofresé pa traha huntu ku bo, ofresé mi pa traha huntu ku mi eigenlijk. Anto kaminda nan motibunan tabata mas pa nan i no pa ami ku nan. E tabata mas pa yuda nan haña shine, yuda nan bai dilanti, yuda nan yega kaminda nan ke yega i no zozeer ami ta yuda bo, abo ta yuda mi. No ta esei ta e kos. Ke me ma make kos di mei asina tantu den e dos añanan aki mi ta bisa bo hopi franco anto mi ta haña el asina pret pasobra ku loke semper mi ta bisa ta ku bo sa kiko mi ta kere esaki tambe ta parti di e proseso e ta pa ami e ta parti di e hende ku mi ta pasobra mi ta un hende ku hopi biaha bo wak mi bo tin. Ora mi ta sintá den un gesprek ku bo e promé bia ku mi konosé bo, hopi bia kiko mi ta hasi ta mi ta laga hende papia bai. Mi ta laga hende papia bai, papia bai, anto ami no ta bisa mashá. Anto e koi ta laga hende duna hende imprenshon ku e mucha aki no, e mucha aki ta ami por siñ'é. Anto no ta asina ku bo no por siña mi algu, no ta esei ta loke mi ta bisando. Pero hende tin mai kere ku bo no sa mes, bo no sa nada, bo no sa mes ki bo ta bezig kuné. Ami personalmente ta laga hende kere esei pasobra mi intencion di laga un hende papia hopi den un prome gesprek ta, prome gesprek di negoshi eigenlijk, pa nos wak nos por traha hunto si of no, pa mi por wak mi ta bai e deal aki ku bo si of no, ta eigenlijk pa mi sa ken bo ta. Pasobra mi ke sa ku ken mi ta bai traha, mi ke sa ku ken kin mi ta bai firma p'e, mi ke sa ki ta bo intencionnan. Anto hopi bia ora bo laga hende papia largo suficiente, bo ta bin haña sa kiko ta nan intencion. Anto hende tin mai pensa ku ata bo sa mi por probechá di e dia. Anto ta tin bia ku hende a probechá di e hecho ku, bo sa, mi ta kla pa yuda, mi ta kla pa connect hende ku otro, mi ta kla pa hasi kiko, mi ta kla semper pa hasi esei. Dus ku otro palabra, sa ku lo bo haña e kos aki. E no ta fin di mundu, e lo pasa mil i un bia, no ta nada. Uiteindelijk e ta bai pa bo logra bo meta, bo negoshi. Dus esei ta e kos di dos punto ku ami a siña den negoshi. Ku e ta sosodé? Ami por hasi nada kuné, abo no por hasi nada kuné. E ta sosodé. Awor mi ta bai riba mi papel, e punto number tres ta, hinka Dios den tur kos. Loke mi a bin siña ta, ku manera palabra di Dios ta bisa, plan ta di hende, pero palabra final ta di Dios. I komo e palabra final ta di Dios, mi ta haña hopi importante pa mi hinka Dios den e plan aki. Pasobra si e di e palabra final, si e por disidí kon e kos aki ta kaba, anto ora ta kuné mi tin ku bai dor dje kos aki. I ami a bin siña tambe, anto loke mi ta siñando sigur e último lunanan aki, ta ku mas mi hinka Dios aden, mas Dios ta mustra mi ku, e e bo sa, mi ta huntu ku bo, mi ta bai hasi koki ku bo, mi ta bai hasi koki ku bo. Tin, pa mi bisa bo eerlijk, awor ki mi ta bezig den un transishon pa ku negoshi, Mi ta haña mi ta siña kosnan ku mi no tabata sa nunka ni ku mi a pensa ku mi tabata por. I mi ta bisa bo hopi eerlijk ta dor ku mi ta hinka Dios aden, Dios ta duna mi konosementu kon pa mi hasi nan tiki tiki. Dios ta konektá mi ku e hendenan korekto ku ta pone ku mi por hasi e kos ku tin ku sosodé pa e negoshi por sigui krese òf pa e stapnan ku e tin ku dal, dal. Na momentu ku mi ta hinka Dios aden, Dios ta konèkt mi e momen masha lié mes ku e hendenan korekto. Nos bida kere esei ta hopi importante, hinka Dios aden. E punto number kuater ku m'a siña durante dos añanan aki ku mi ta bezig ku negoshi ta match bo produkto ku bo doelgroep. Pa tur hende sa, pa tur hende ku no sa mi a skibi un buki na na papiamentu ku yama Na Kaminda pa Propósito. I dia mas ki be hoek aki mi tabata tin ideanan tremendo, no mi ke mi sa ku hopi di nos antianonan no ta gusta lesa, pero mi ta kere ku si bo hasi ta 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 e koki por logra tererere, kual mi ta kere ainda den dje. Pero na momento ku mi a hasi esei, Mi ta kere ta e uitdaging ta ta ku ta mi promé bia ku mi ta hasi algu asina, mi eksperensha mi no ta tene niun i e doelgroep tambe tabata deskonosí pa mi. Ku konsekuensha ku mi no a saka e resultado ku mi a pensa di a saka. No ta nada, pero loke mi a bin siña mira ta ku bo tin ku match bo produkto ku bo doelgroep. Si mi sa ku mi doelgroep no ta un doelgroep ku ta bai lesa algu, pero ku bo ke yuda òf ku bo ke ofresé e doelgroep aki algu, bo tin ku bo tin ku yega na nan den manera ku nan ta komprondé bo. Ke men di si mi ke duna un sierto knowledge, si ta, nan imponé esaki aki, si ta bicycle mi ke bende, si ta bicycle mi ke bende, mi ke mi ke kuminsá traha un elektronische fiets, E chens ta chikitu ku mi por bai bende mil i un baiskel si mi bai hasie na Kòrsou. Dikon? Pasobra al fits no ta algu popular na Kòrsou i no ta algu ku ta mester na Kòrsou. Kaminda Hulanda ta algu diferente. Ke men di si no bo ta bisa swap fits habri un un filial na Kòrsou bo ta komprendé por ta ke resultado ta kompletamente diferente di loke aki na Hulanda e ta e ta tresiendo eigenlijk. Ke men match bo produkto ku bo doelgroep. Ami a siña ku, ok, bo sa, si ta buki mi ke skibi, mi mester wak ku kon mi ta yega na mi doelgroep. Bo ta komprondé? Esei ta algu ku mi a siña i. Mi ta kere ma tende hende ta papia, ya, nos di Kòrsou nan ta gusta lesa. Anto a pensa ku, ah no, bo sa mi ta esun ku por trese un kambio. No, e no ta bai pa kambio, e ta bai pa añadí algu na e doelgroep manera e ta kaba. I ora bo añadí algu, ta esei ta e kambio ku bo ta trese. No purba kambia e doelgroep, sino purba añadí, trese algu ku ta enrekesé e hende ku nan ta kaba. Si bo ke bin purba kambia bo doelgroep, that's not gonna work. Esei ama siña. It's, it's not, it's just, it's not gonna work. Zero, zero chance ke ta bai tra. Anto esei mi ta siñando ke ta bai awor aki. Anto un manera tambe ku esei por yuda bo tambe ta puntra, puntra bo doelgroep. Kiko ta e kosnan ku bosan ke di mi? Kiko ta e kos ku bo ke sa di mi? Kiko ta e kos ku bo ke siña di mi? Kiko ta e kos ku bo ke sa di ami? Keme mi pregunta na bo ta awor aki, kiko ta e kos, ki kua tipo di video abo ke pa ami tra riba mi YouTube kanal? Pasobra mi ta e kinanan, si abo no ta interesá pa wak mi videonan, kemen ta por nada mi ta trae. Keme mi pregunta na abo ta, si bo ta bin tur siman bin wak mi video, ki tema bo tin gana di tende ami papia over di dje? Mi t'ei pa duna bo loke abo ke. Dus esei ta un manera tambe ku bo por sòru pa bo match bo produkto na bo doelgroep. Hasi nan pregunta ora bo ta post algu, puntra nan, hasi ta intera ta den ta tin un interaksi ku bo doelgroep. Pasobra asina bo por sa kontinuamente anto bo por Bo por pas bo produkto aan na loke presis nan tin mester na e momento ei. Hopi, hopi importante. Un dje lèsnan di mas grandi ku mi ta siñando den e último tempunan aki. Hasi bo research tambe. Hasi bo research pa bo sa kiko nan mester awor. Keda hasi. Hopi bia nos ta hasi research ora nos bai kuminsá ku un negoshi òf tin bia nos no ta hasi research mes. Komo nos ta kere ku, ah, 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 bo sa mi ta hasi kòke tur hende ta kumpra. No. No ta pasobra abo ta traha un kos. Esei ta nifiká òf bo tin e deseo di ofresé algu, esei ta nifiká ku hende ke kumpr'é. Dus ta bon pa bo sa kiko hende ke kumpra, pa ora bo ta traha algu, bo ta traha basá riba loke nan ke kumpra. Pasobra uiteindelijk bo ke pa nan saka sèn i i ku abo por ofresé nan bo servisio òf bo produkto. Dus si abo ta ofresiendo algu ku eigenlijk ta bo so tin interes den dje òf bo a kere ku hende tin interes den dje, bo a keda meun leu. Dus hopi importante match bo produkto òf bo servisio na bo doelgroep. Importante. I e delaster kos, e di sinku punto ku mi a siña den e dos último añanan aki ku mi ta bezig ku negoshi ta, laga nos wak. Ok, sèn promé ku stichting. Ki mi ke men ku esei? Sèn promé ku stichting. Ki mi ke men ku esei? Loke mi ke men ku esei ta ku Loke mi a bin siña tambe ta ku hopi bia bo ke hasi hopi kos pa hopi hende. Pero e realidat ta ku si bo no yuda bo mes promé, bo no por yuda niun otro hende. Ke men si bo ta mira ku e kos ku bo ke ofresé aki hende no ke hende no ke paga p'e, pero ta algu ku bo ke yuda kuné, e ora ei esei ta un di bo metanan ku tin ku warda un ratu. Pasobra bo mester por traha sèn promé ku bo negoshi, e negoshi mester por drai promé ku bo por hasi e kos ku por ta ta di bo kurason, pero yu hende no tin sèn pa pag'é. Un voorbeeld, mi ke traha, mi ke traha kas na, kas na Afrika pa yuda hende, djis un voorbeeld hè. Awo no tin un hende ku ta bai saka sèn bisa mi, ah bo sa, awo mi ke, mi ke yuda bo ku e soño aki mesora. Bo ta komprendé? Dus esei ta algu ku por ta tin ku warda un ratu te ora e negoshi krese ku ami por hasi invertí den e den e e soño ei. Dus sèn promé ku stichting. Dus ku loke mi ke men ke esei tambe ta bo no por duna tur hende tur kos gratis. Nos kultura vooral ta kere den esei. Anto realidat ta ora bo duna nan un kos gratis mes tambe Te ei nan a keda, nan no ke bin bek. Bo ta komprendé? Esei ta un mentalidat. Si mi ta kere den un marketing strategie kon pa bo yuda un kliente drenta den dor di ofresé nan produktonan na un prijs mas abou, anto asina nan ta konosé bo i ora nan ta kla pa paga pa algu un tiki mas karu di bo. Dus mi ta kere den esei si, pero mi no ta kere ku djis duna hende kos gratis pasobra nan por pag'é. Si nan no por pag'é, nan no ta bo doelgroep. Dus, sèn promé ku stichting. Esaki tabata e sinku kosnan ku mi kier a yuda bo kuné. Anto mi tin ku bisa bo, tende, mi ta siñando asina tantu kos den e e aña aki so, mi ta siñando asina tantu kos ku ta yudando mi krese i ta yudando e negoshi tambe krese yega kaminda tin ku yega. Keme mi ke pa bo keda. Keda tune in riba e kanal aki pasobra kada bel ora ami ta siñando kosnan nobo lo mi upload nan tambe den video pa asina bo tambe por siña huntu ku mi. Masha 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 danki pa bo atenshon mi ta spera ku e video aki por a yuda bo ku algu abo ku ta negoshante mi ta spera spera di kurason ku e por yuda bo ku algu anto si abo tambe tin algu ku bo ta bisa ku abo a siña den e aña aki òf den e dos añanan aki òf den tur e añanan ku bo ta haciendo negoshi laga nan den e komentario bo mesa nos por siña di otro. Laga nan den e komentario, nos lo kombersá den e komentarionan over di tur esakinan i ken sa, por ta mi por traha un video tambe over di loke abo a trese dilanti. Danki Korabon, no lubidá di share e video aki ku tur hende pa asina huntu nos krese, huntu nos krese. Danki pa bo tempu i te otro bia.